Kumot mo man. Kumot ta. Kumot. Ipil, mamulor ha? Nawa, mamulor? Dapat diri man. Kato, kabantay ka? Ha? Wala ba? Magic? Kana. Dapat diri. Wala pa. Ianay mo kamot, anak. Din dapat kusgo ni mo uyog ha. Kusgo ni mo ha. Gi 1 2 3 go. Gi kusgo. Gi jingle bell. Jingle band, jingle band, jingle band, jingle band. Nanaygon ka man. Nayari ka doon, ate. King. Arama mo, nanay. Nanaygon ka. Kung naalala niyo yung huling video post ko. Kaya nasakto, si Kuya may malaking barya. Di, nanaygon mo ka. Aray ko po. Kung nakita niyo yung last video ko, di ba? Yung binayad ni Kuya doon sa magbubuko, yung ganyang kalaking pera. Sakto si Kuya, may malaking barya din. Bagay na bagay sila.